Sugan man kan Madam Bulaklak Candido, haniyo pagsayawhin a minuto. Likewise, ngadto kan board member Cristelia daw ngan Sir Michael Anol. Thank you so much. Okay, ngadto kita in pagpasayaw in another Aminodo dance number.
Member Leo Candido, sugad man kan Mayor Mendo Licard, ngan Madam Maricar Author han iyo pagsayawin a minuto. Tagi nato ni mapasok ang parangpakan ng aton mga mayores han magkadilain nga munisipyo. Damo nga salamat han iyo pagtambong. Okay, ang aton mga usherettes ngan ushers alayon kung mahihimo pakibulig po hiton pagpuro hiton aton gala. Ano?
Sugad man kan Engineer Mercedes Villaidor ang iyong pagsayawin a menudo. Sugad man kan Mayor Daniel Bogo Llorente. Ngan sugad man kan Madam Flor Rodriguez. Hatun iyo mapagsay nga pagsayawin a menudo. Panginato ni mapasok nga parangpakan ang atong duduhang nga Mayor pagsayawin a menudo. Damo-damo nga salamat. But before I forget, I would like to acknowledge the presence of our minority leader and first Congressman Marcelino Libanan. Damo-damo nga salamat po ang Marcelino. Kaniyong Mayor Dandan Buko Halil Pagsayaw ng Minudo. Okay, Director ni Mayor Dandan Naso o Kristiyaw ang nila. Dapat mga salamat ano. Okay. So nga ito ang katahin pagpasayawin ang Minudo.
Okay, damo nga salamat. Board member event Pandoy Ganon. Sugad man kay Mr. Ramon Antolo Jr. Hapon iyo pagsayaw hin aminudo. Sugad man kay Mayor Edith Ann Contano Basco. Nga Honorable Florencio Almeida Jr. Hapon iyo mabaysay na pagsayaw hin aminudo. Okay, natumahaw kitahin pagpasayaw na hawin sa pang-aminudo.
ngan sugat man kan Honorable S. Member of the Kilia, ngan Madam Bella Wong, sa iyo pagsayaw King Aminodo.